lebih baik lagi. Amin. Selamat bertugas. Puji Tuhan buat kesempatan yang boleh diberikan kepada saya. Saat ini boleh berbicara depan teman-teman semua. Sebelumnya saya mengucapkan terima kasih untuk kepala cabang Soekarno-Hatta, Bapak Ivan Sofyan, dan rekan-rekan saya dari kepala bengkel, Bapak Tommy, dan juga ada teman-teman supervisor, ada Pak Val, Pak Dewi, ada Pak Eri, dan Pak Taufan, dan juga dengan Pak Jadi. Saya berada di sini 1 Oktober tahun 2015. Ketika saya dapat SK, itu pun saya tahunya tanggal 29. Itu udah sama teman-teman. Juga dengan teman-teman marketing, FAD beserta GA. Saya mengucapkan banyak terima kasih karena support teman-teman semua. Oleh karena itu, ketika saya melangkah keluar dari sini tanpa teman-teman semua, saya tidak mungkin bisa berdiri di sini. Ini mengingatkan teman-teman bahwa saya sangat berterima kasih kepada teman-teman semua. Yang saya sampaikan, terima kasih. Selamat sore. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengucapkan terima kasih kepada Pak Bobi yang selama ini telah membimbing kami selama di Brisbane. Dan mudah-mudahan di tempat yang baru Pak Bobi lebih. Dan kami mengucapkan selamat datang kepada Pak Willy. Mudah-mudahan bisa membenahi begitu baik. Dan saya harap mudah-mudahan kehidupan ini untuk meningkatkan pendapatan dan dari saya, mudah-mudahan kita sukses semuanya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mendapatkan banyak protokol baru di sini gitu ya. Terima kasih banyak ya atas semua yang sudah ikut menarik saya ke Bandung. Salah satu mungkin Pak Ivan. Mudah-mudahan saya tidak menganggapnya suatu masalah. Saya lebih ke arah sebagai suatu tantangan buat saya. Karena apabila Pak Bobi sukses, saya pengen kita pun sukses di sini gitu kan. Kita bareng-bareng sukses. Mudah-mudahan. Jadi saya mohon semangatnya, mohon supportnya dari tim marketing, tim MAD, sama tim servis, dan ya kata-kata sambutan dari saya. Dan tidak lupa saya ucapkan selamat di tempat yang baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukses bos. Tolak omnibus law. Ini kenangan-kenangan yang sangat luar biasa dari teman-teman. Diet bro. Investor kantornya jangan di pos. Semoga jadi kenangan-kenangan terindah. Mau dibuka? Kasih Bu. Selamat ya, Pak. Tempat yang baru. Balik mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, gitu.
Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Untuk Pak Bobi, saya mewakili dari tim Seles. Saya mengucapkan terima kasih banyak. Terima kasih atas bantuannya mensupport tim Seles. Dan semoga di tempat yang baru lebih sukses lagi. Pak William, saya mengharapkan sama dengan Pak Bobi ya, bisa membantu tim Seles juga dengan kapok Pak William. Itu aja. Tim Seles, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama mencari cinta tinggallah kenangan berakhir lewat dunia seluruh cintaku untuk bunga terakhir ku persembahkan kepada yang terindah sebagai satu tanda cinta untuknya. Aku takut kehilangan diri. Bobi sukses ya. Semoga terpilih jadi wali kota Medan. Sukses Pak Bobi. Ya, sukses pilkadanya. Aku takut kehilangan cintamu. Aku takut